Bogi Nils Bogason. Ok, þú veist að forstjóri Æslandir og Æslandir búið að vera aðalsponsor þessa móts í hver langan tíma? Já, ég tala alltaf samstarfsaðala, þannig að við Æslandir hjá Æslandirum, við samstarfsaðalar Golfklúbbs Vestmanna varðandi þetta móts og við búin að vera í því samstarfi ansi lengi, ég eins og þú, ég man ekki nákvæmlega hversu lengi. En þetta alveg einhver tæp 20 ár. Já, eitthvað tæp 20 ár, bara nálega því 20 ár og bara frábært samstarf og náttúrulega ótrúlegt að vera á þessum golfvelli hér í svona veðri, þetta engu líkt. Það bara alveg magnað. En í hverju þetta fólkið? Þú veist, eru þið að sjá öll velun eða hvernig er stuðningur Æslandir við þetta mót? Já, þetta eins og segir samstarf þannig að við sjáum ákveðin þátt af mótinu, velun og ýmislegt fleira. En klúbburinn svona náttúrulega, þetta allt á herðum klúbsins að vera með frábæra völl og frábæra umgjörð og starfsfólki hér að vinna frábæra vinnu, þannig að þetta við tökum hérna oft með okkur gesti erlendis frá sem við erum að vinna með hjá Æslandir í svona ýmsum verkefnum og svona samstarfsaðila. Já, og eru þau ekki dolti bara overwhelmed fyrir þau? Og þeim finnst þetta algjörlega einstakt og þetta oft aðelar sem eru búin að spila golf út víða veröld, bestu golfvelli í heimi og margir sem hafa spilað með bestu kylfingum heims. Það einn hérna gestur með okkur núna sem hefur spilað með Rory McIlroy og Jack Nicklaus og á bestu völlum heims en hann segir að það sé ekkert sem kennst í líkingu við þetta að spila með vestmanningum á þeirra heimavelli við svona aðstæður þannig að hérna sagði að það væri meiri og betri upplifun heldur en að spila með Rory. Já, það eitthvað sem að segir eitthvað náttúrulega um þetta landslag og völlurinn æðislegur. Völlurinn æðislegur og bara stemningin og allt í kringum þetta bara algjörlega frábært. En það skemmir ekki fyrir að veður guðni þeir ákveða að spila með okkur? Nei, en þeir spiluðu aldeilis með okkur núna þessa helgina og við erum búin að vera lengi í þessu samstarfi og það hefur gengið á ýmsu og verið alls konar veður og eins og segir við höfum boðið erlendu samstarfsaðilum hingað með okkur í gegnum tíðina og það hefur ekki alltaf verið svona veður, stundum hefur verið algjörlega brjála veður en það eiginlega jafnmikil upplifun fyrir útlendinga koma hingað og standa hann á klettunum og með sjórókið yfir sig og rigninguna þannig að Sautjánda holan er nú hvað heitir hún aftur? Hvað er nafnið á henni? Er það ekki fjósa? Nei, það er hérna. Komið eitthvað nafn á hún? Ok, nú báðum búin að gleyma. En alltaf par þrjú holan yfir sjóin. Yfir sjóin. Og maður lappar kannski að teiknum og þá blæs vindurinn svona. Svo maður komur upp á teik, þá blæs hann í hinn áttina. Það eins og hérna inn í dalnum að þetta maður kannski með vindinn í baki og 50 metra frá grínunu og flaggið stendur í akkurat í hinn áttina og það mjög skemmtilegt eiga þetta. Og eins og segi þetta ótrúlega gaman að koma hingað og marga minningar sem við eigum með okkar samstarfsaðilum. Já, í þessu móti. Í þessu móti. Þetta bara stór partur af bara þessari flottu hátíð. Já. Skiljum sagt, goslóka hátíðin náttúrulega. Þetta móti var alltaf verið haldið á þeim tíma. Fyrstu helgin í júlí, leið og goslóka hátíðin haldin. Og bara frábært framtak hjá klúbnum hér að setja þetta í gangu upp að lega, þetta gengið mjög vel og þetta er alltaf verið alltaf betra og betra. Já, og menna, það er orðið uppsett held ég í mótið að árið. Já, þannig að það er mikil eftirspunnið eftir að komast hérna, enda er þetta alveg einstakt að spila hér í. Já, og líka svo gaman að koma henni til eyja, þú veist, og hérna ég bara loka ofrið, allir eru fastir á eyjunni, þannig séð. Þannig að þú eiginlega verður bara að mæta. Já, talandi loka hófið, nú erum við í því og frábær matur hérna, sjávar eftir hlaðborð, bara eins að kalda. Heldur betur. Svo hérna verður sungið og dansað og svo förum við niður á höfn og höldum áfram að syngja og dansað. En þitt golf, hversu góður golfari er Bogi Nils? Hann svona sæmilugu golfari og búin að vera í þessu ansi lengi svona alltaf eitthvað. En forgifin svo sem svara þessari spurningu, hvað ertu með forgifin? Ég með réttrúmlega 5. Réttrúmlega 5, það telst ansi gott. Það var nokkuð stöður hérna helgina, þessi helgi, 34 og 33 punktar, 77 og 76, þannig að hérna Mörg birdi. Nokkur bara eitt í dag og tvö í gær. Tvö í gær, og það gleður alltaf. Það gleður alltaf, hérna, og svo var einhver hérna hræðileg högginn á milli, en hérna það verður bara takast á við það. En það er eitt sem að hérna, ég er alltaf að bíða eftir, búin að spila lengi í golf, byrjaði 7 ára hérna á Austur-Eskifirði og þá var ég búin að spila sem sagt í 48 ár. Já. En aldrei farið að hóli í höggi, þannig að hérna En oft nálægt í. Oft nálægt í og hérna, en einhvern veginn, þetta
kallpeningurinn í fjölskyldunni minni búinn að spila mikið gól og hérna og pappi og bróðir minn og sonur minn og enginn okkar farið hól í höggi þannig að einhver álög á okkur en kona mín hún hérna skellti sig niður í hitti fyrir það í alvörunni og hún með forgjöf upp á hvað hún með 17 já. Það ekkert endilega spurt á því Nei. En líkurnar vissulega meiri hjá þér hjá þeim sem góður í golfi það hlýtur að vera þannig já en að fara á hól í höggi dálítið mikil heppni líka það hlýtur að fara að koma að þessu samt það ekki já. Þú ert allra ekki búin að svona missa vonina nei þetta hérna maður opnar að vera nálægt en hérna en þetta verið ekki ennþá gert oft séð verið með hérna félögum sem hafa farið hól í höggi en hérna aldrei sjálfur. En bara alveg í skýjunum með frábærlega vel lukkaða helgi. Og meina samstaða Íslandi bara komið til þess að vera. Það ekkert hægt annað í þessu völlurinn frábær. Veðrið frábært og félagsskapurinn frábær þannig að hérna það ekkert hægt annað en að vera bara í sjöunda himni með helgina. Og við ætlum að heldur betur að bara skemmta okkur vel í kvöldið ekki. Jú, við hérna göngum hægt gleðina dyr og hérna tökum léttan snúninginn eftir. Frábært. Takk fyrir. Takk sem.